Hi, welcome to Paris Dream. Bienvenue à Paris Dream. Je voudrais vous montrer comment ouvrir la serrure de l'appartement. I would like to show you how to open the door lock. I created a temporary code 123 123. I will show you with this code. The code will be deleted after. Je vais vous montrer avec un code temporaire que j'ai créé qui est 123 123 qui sera effacé après. Alors, je vais tenir la porte et l'approcher un peu vers moi. Et je vais composer le code 1, 2, 3, 1, 2, 3. Après, j'appuie sur le cocher. So I press 1, 2, 3, 1, 2, 3, and then the check mark, and the door opens. Now, to close the door, I will close it, pull it towards me. Encore une fois, je tire envers moi. La première fois que j'appuie, c'est pas pour faire le numéro, c'est pour allumer le truc. First time I press is just to turn on the thing. So I press, it's on. Now I do 1, 2, 3, 1, 2, 3, check. Et la porte est fermée, the door is locked. Thank you, bienvenue à Paris Dream. Please enjoy your stay.